«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Высказывание. Фекер. Высказывание спортсмена из Башкирии. Башҡортостан спортсыһы фекере. Высказывание спортсмена из Башкирии. Башҡортостан спортсыһы фекере. Международный олимпийский комитет даст оценку высказыванию спортсмена из Башкирии Семена Елистратова. Халыҡ-ара Олимпиада комитеты Башҡортостан спортсыһы Семен Елистратовтың әйтелгән фекере буйынса баһа бирәсәк. Международный олимпийский комитет даст оценку высказыванию спортсмена из Башкирии Семена Елистратова. Халыҡ-ара Олимпиада комитеты Башҡортостан спортсыһы Семен Елистратовтың әйтелгән фекере буйынса баһа бирәсәк. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».